Inanganda mo, ma. Ayun. Lagyan mo. Maraming handa. Thank you sa Dunkin' Donut. Salamat sa mga handa. Ang dami. Happy birthday. Happy birthday. Kailan ma? 70. Oh, 70. Ayan. Happy birthday. Ayan. Anong masasabi mo? Maraming salamat. Maraming birthday. 17 eh. More birthdays to come. Ayan. Gerald, ano sabi mo, ma? Happy birthday ba? Thank you. Kiss me, ma. Ayan. Happy birthday, ma. Ayan. More birthday to ka. Ayan. Love you, mama. Boys, Salamat. ikaw. Kiss. Ay, wow. Kiss. Kiss. Dagang minasa Happy na ko birthday. ni Dinaba. Nag-iso ko na ako. Ayan. Thank you sa nag-sponsor ng Donut. Happy birthday. Ayan. Salamat. Mga po kong pogi. Ayan. Thank you sa nag-sponsor. May yapong. Yung baso. Kiss me. O, mga anak. Si Michelle, may yapong. Kiss me. Oh, kiss. Ayan. Kiss. Ay, wow. Ayan. Ayan. Mapa yung donut mo. Arin pa mabukla yung law. Walang kainin ako pa. Ano ulit mga bata? Mau, ano masasabi mo ma sa birthday mo? Mau. Siyempre masaya. Nandito yung mga anak ko. Mga manugang ko. Mga apo ko. Thank you sa sponsor, Dunkin' Donut. Diba? Diba? Si Michelle. Ito ko yung kuya ko. Kumana ka. Boy, ano boy? Boy! Mana ko po. Ayan, sige po. Ay, mga naka boy. Ayan, sige. Sige, next time ka na, boy. Uy, ano na po? Si Michelle, donut. Hindi na may kay Jasmine. Ano si mama? Ano ang sagitan? Donatan. Siya yung nalala. Birthday yun. Hindi ko yung kuman. Ano mo? Ma, o yung birthday mo. Tignan mo ang tindahan ng nanay. Boy, sino boy? Hola. Happy birthday, Apo! O, kiss yan. Kiss. Kiss. Kiss apo. Kiss. Hoy ka dyan, kiss. Ay, wow, happy birthday. Oh, happy birthday, apo. Happy birthday, Noma. Mama. Ikaw, kiss mo to. Uy, Gerald, picture pa. Happy birthday, ma. Salamat. Salamat. birthday, Ma. Wow, salamat. Birthday. Oy, happy birthday, Lola. Birthday, Ma. Birthday, Apo! Happy birthday, Apo! Birthday, Apo! O, kiss niyo siya. Sige, salamat. Sige pa. Sige. Thank you. Thank you po, Bye-bye. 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 Birthday lang yun,